Alo. Ina umoriena. Indu mulaine wenani. Ese khotsawo tembula. Khotsa tembula shinai. Khotsawo tembula isindi isimbwa ya lumeshi buno. Nakhumanyira abengu yetedye. Nasekupile dabe ndikusaba buyeti kumwe kumwiwana. Inamba yase wachamisile waye. Kwabeye ni mawo mukusika kwa mwana wa shababe ni ezina chifuniye. Afiyeshi. Kakana kewe kaje musibari katu yatsimbwa tsikwiluka. Katanyira kari katsabukhanise. Kale kese tsanga yaramisile chitsupu yatabuka yakalumaka yakakonyane ukesi kwa siki. Embobu lisindila bilyo bibile. Injese mulila alibasa ubambimile banyola ni bulwaye bwesuya. Abendi kukano kwijanja banumbe kwa mapesa. Nese ndiho ni siringi tawe, atende nibiyanga funa sebikali. Mubolelo bya shirikisi nabyo. Mawo naye fana wafuna bulwaye bwe shirikisi, bulisa alila moka alikisa. Mubolelo, uri mawanga wali amaponda afune shosi. Balinga wali ni kamaponda afune shosi. Mwiwana, nanywa busele shirekere bamba atalikobi. Umbeka amapesa tesasuli. Tawe nungete. Bashiri kumba amapesa ta. Iya newa uramba amapesa ukanosindikile bamba. Mawe ni papa unese kutawo andeka nafu undeke ndukufila musumu. Mambasa murimbo saka mapesa ambwenda ya munyaza. Iya ta nungete kunumpeka amapesa. Wali wakwibilira waibilira bale bebo. Wamba sori bale bebo niyo papa uni. Osa nawe nabasenduli ni babana bahana nawe nubasindi hebache Saudi Arabia bahuwa amapesa olye. Umiya busa ukalote ukakobole kushalo kuwe unya. Ukakobole busa. Niyo lumanye papa uni mawo bonyene. Nanyo mwasala bana bahana ni mubasindi hebache bayima amapesa babawe mulye. Muhande ambisata. Joli kuyima bitsubo bya busewe. Usindikira amapesa sendiko tsawo nje okuyima wokutsuba. Ngawakaliye nutsube. Mwambasa murimbo sendi World Bank. Kumbafu. Bupesi bwendi kusaba nyo bwose ukuntyabirako. Nuholi menga wakanile nesende ni siringi tawe. Wabeye mala ya busawa barari nawe kutya kesa utarebya barari na ukukolola. Shichile mbwa ya kulumeshi buno. Ubungo bari bwa ya inu machibuno.